Witam serdecznie. Dzisiejsza wycieczka to daleka wyprawa, bo musieliśmy się udać na kraniec Kaszub do Chojnic, a także to miejsce charakterystyczne, oprócz tego, że to klinika, to jeszcze miejsce, siedziba klubu Aurox, klubu motocyklowego założonego, ale o tym więcej powiedzą nam motocykliści z tego klubu. Najpierw przedstawię. Winiak. Długi. Żelazny. Florek. Szuwer. Więcej o tym klubie opowie nam Florek. Historia naszego klubu datuje się od 2005 roku, kiedy to kilku kolegów zaczęło się spotykać i myśleć o motocyklach. Pierwszy motocykl w klubie miał nasz kolega Winiak, który zaraził nas pozostałych. Zaczęliśmy tymi motocyklami jeździć. Były to wyjazdy na różnego rodzaju zloty, wyjazdy rodzinne, przejażdżki wokół miasta. Zaowocowało to powstaniem klubu i nadaniem pewnych barw, które mieliśmy na samym początku. Na początku 2008 roku zostaliśmy wpisani w poczet polskich klubów motocyklowych. Nadano nam barwy, wybraliśmy swoje władze. Następnie jeździliśmy wiele po krajach w Europie, w Polsce i efektem tego było, że w 2010 roku wiosną otrzymaliśmy pełne barwy klubowe. Na dzień dzisiejszy nasz klub zrzesza 14 członków i kilku kandydatów, którzy w najbliższym czasie przybędą na nasze spotkania. Co dzisiaj zobaczymy? Za chwilę udamy się do Chojnic. Co ciekawego zobaczymy w Chojnicach? Przede wszystkim w Chojnicach zobaczymy ratusz, przepiękny rynek, mury obronne, basztę, tak zwaną bramę czuchowską oraz barokowy kościół. Następnie udamy się do Harzykowa, gdzie zapraszamy do spędzania wolnego czasu nad wodą. Z powrotem przyjedziemy tutaj, aby obejrzeć przepiękny widok od strony miejscowości Krojanty, gdzie zobaczymy ten dworek, dokładniej już, a także front i miejsce, gdzie odbywają się inscenizacje szarży pod Krojantami. Zapraszamy na dzisiejszą wyprawę. Pierwszy punkt naszej dzisiejszej wycieczki do Chojnic to przepiękny rynek chojnicki, ale więcej o tym miejscu opowie nam Piotr, bo tutaj mieszka, tutaj pracuje, no i tutaj jeździ w swoim kochanym klubie motocyklowym. Tak, Piotrze, co ciekawego mamy tutaj? Jesteśmy na przepięknym rynku w Chojnicach, tak jak tutaj Piotrek powiedział. Podoba mu się, prawda? Piękny, piękny. Znajdujemy się w samym centrum Chojnic, gdzie dookoła są zabytki, na które mam nadzieję będziemy mogli podejść. Witam serdecznie burmistrza i wiceburmistrza. Przyjechaliśmy do Chojnic po to, aby z motocyklistami z klubu Aurox pozwiedzać te najciekawsze miejsca, jakie macie tutaj w Chojnicach. A jest ich dużo, prawda? Jest dużo. Miasto Chojnice to miasto o ośmiowiekowej historii. Stary rynek w Chojnicach to najlepsza przestrzeń publiczna zdaniem Polskiego Związku Urbanistów. W odległości kilkuset metrów od rynku są zabytki, bazylika, kościół barokowy, brama czuchowska, mury obronne. Jest co oglądać. Jeśli chodzi o motocyklistów, szczególnie o tych, których tutaj macie na miejscu, czyli z klubu Aurox, czy nie przeszkadzają Wam troszeczkę? No, nie ma żadnych problemów, żadnych, wręcz przeciwnie. Czy nie ma zbyt dużego hałasu? Nie. Są aktywni od imprezy Motoserce poprzez inne inicjatywy. Dodają kolorytu miastu, przecież to najlepiej tutaj koledzy o tym zaświadczają i obywatele miasta. Nie było nigdy żadnych problemów. Natomiast, jak powiedziałem, Chojnice są tak piękne i okolice, że my zapraszamy inne kluby do nas. Zapraszam wszystkich motocyklistów, nie tylko z klubów, ale także tych jeżdżących, prawda Piotrze? Wszystkich, kompletnie wszystkich, co poruszają się na 2 kółkach, na 3 kółkach. I zapraszamy ich tutaj, do Chojnic, na rynek, bo od tego miejsca zaczniemy naszą dzisiejszą wycieczkę po Chojnicach i przepięknych okolicach powiatu chojnickiego.
to jest atrakcja za nami z tyłu. Rzeźba wykonana kilka lat temu. Rzeźba, która symbolizuje zwierzę, duże zwierzę, jakim jest tur, a tur jest także symbolem klubu motocyklowego Aurochs Chojnice, ale tur sam sobie, gdyby tylko był rzeźbą zwykłą, no to mógłby stać tutaj tydzień, dwa i pewnie by znikł. Ale jest wykonany z części samochodowych i każda właściwie część oprócz rogów to jest jakaś część ze złomowanego samochodu. Co tutaj mamy? Co tutaj widzimy? Jakie to części zostały użyte? Rzeźba jest zrobiona przez jednego z naszych lokalnych artystów. Głównie są tu elementy zawieszenia, tak jak widać pióra resor, wahacze. To większość pochodzi ze starego Mercedesa, ale tutaj warto zwrócić uwagę na głowę, która jest zrobiona z silnika pochodzącego od małego Fiata. Jedyną częścią, która nie pochodzi od samochodu, to są rogi. Rogi. Ale tutaj jeszcze charakterystyczna rzecz, czyli te nogi wykonane z czego? To są wały? To są obudowy wału napędowego. I To jest Mercedes. z Mercedesa. Tak jest. Pióra Nie możemy ustalić. ustalić z jakiego samochodu są pióra, ale mi to wygląda na pióra malucha. Po ratuszu, a także rynku chojnickim, kolejne ciekawe miejsce w tym mieście to bazylika mniejsza, która znajduje się za nami, ale więcej o tym zabytku opowie nam architekt miejski Andrzej Ciemiński. Bazylika mniejsza w Chojnicach, jest to kościół gotycki, jak widać, z XIV wieku. Jest to tak zwany gotyk pomorski. Charakteryzuje się tym, iż wszystkie kościoły gotyckie na Pomorzu były wewnątrz tynkowane. O dość oszczędnej ornamentyce. Kościół ten jest oczywiście najwyższą, można powiedzieć, budowlą w Chojnicach i bardzo charakterystycznym elementem dla Chojnic. Znajdujemy się przed murami miejskimi, przy fosie miejskiej. W tej chwili po lewej mojej stronie jest brama Czuchowska, czyli główny wjazd dawny XIV-wieczny do Chojnic, z mostem zwodzonym. W tej chwili jest to imitacja desek, która imituje właśnie, że w tym miejscu był most zwodzony. Za mną znajduje się baszta miejska, która powstała dokładnie w tym roku w ramach programu Pierścienia Koszubskiego. Jest to punkt informacji turystycznej za pieniądze unijne. Miasto mogło pobudować, właściwie zrekonstruować basztę, która stała dokładnie w tym miejscu. W tej chwili wokół miasta jest posadowionych kilka baszt, które w zasadzie łącznie z murami dają dość spory kawałek historii, dość spory kawałek tego, jak rzeczywiście te obwarowania wokół miasta funkcjonowały. To, co widzimy tutaj w tej bramie wjazdowej, to góry ta krata. Czy to jest jeszcze w dalszym ciągu ruchome, czy to już na stałe zamontowane tak, aby nie stała się krzywda? Krata oczywiście jest zamontowana na stałe, ona nigdy nie jest spuszczana, ale tak gdyby jest naturalne, jest atrakcją turystyczną. Jechaliśmy z Chojnic, ale właściwie poza miastem, odległość kilku kilometrów. Z nami Włodek z klubu motocyklowego Aurochs. Troszkę więcej powie o tym ciekawym miejscu. To ciekawe miejsce
To atrakcja, jedna z ważniejszych atrakcji na Kaszubach. Olbrzymie jezioro. Jakie? Jezioro Harzykowskie. Typowe polodowcowe jezioro rynnowe. Na terenie Borów Tucholskich drugie jezioro co do wielkości. Liczy 1363 hektary. 12 pod względem wielkości w Polsce. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale na przykład w 1922 roku w Polsce powstał pierwszy klub żeglarski, Chojnicki Klub Żeglarski. No i od tego czasu się po prostu tutaj wiążą duże tradycje z Jeziorem Harzykowskim. Nawet wicemistrza świata mamy w Bojerach, także nawet mistrzostwa Europy tutaj w Bojerach były robione. Szkolenie jest na przykład jako centralny ośrodek sportu, jest dla najmłodszych, właśnie widać tam pływają na tych małych kadecikach, jest to po prostu od takich szkrabów małych. I kolejne ciekawe miejsce, jesteśmy poza Chojnicami. Jezioro Harzykowskie było piękne, ale teraz jesteśmy na terenie, gdzie odbywają się inscenizacje, prawda? Tak, tak. Jesteście Państwo tutaj razem z nami w miejscowości Krojanty, która słynie z dwóch rzeczy. Pierwszą jest inscenizacja szarży pod Krojantami, która była w 1939 roku i co roku w pierwszy weekend września odbywa się tutaj duża inscenizacja i także dzięki klince, która również mieści się w miejscowości Krojanty. Proszę Państwa, były Harley'e, były Yamahy, były Suzuki, Intrudery. Dzisiaj czas na kolejną maszynę, a jest nią Honda Goldwing, jedna z najcięższych maszyn. No i ten olbrzymi, potężny silnik, ale więcej o tym wszystkim powie Włodek. Silnik jest potężny, bo ma 1800 pojemności i ma 6 cylindrów. Są silniki akurat 4-cylindrowe, że dwucylindrowo podobnej pojemności, ten ma akurat 6 cylindrów. 120 koni, 4,6 do setki. Także maszyna jest bardzo wdzięczna, ale niebezpieczna, także trzeba mieć do niej dużo respektu. Ja do niej dorastałem chyba z 2 lata, zanim się z nią w miarę dobrze oswoiłem. Pełna maszyna przygotowana do jazdy to jest 420 kg. Proszę Państwa, kolos prawie pół tony. No i jeszcze jak się jedzie z pasażerem i samemu, to jest prawie 600 kg i z ładunkiem. No ale tu się podróżuje. Pasażer ma chyba piękniejszego miejsca nie ma. Tak, podróż faktycznie jest bardzo przyjemna, no tym bardziej, że tak, ja się kiedyś śmiałem z tych motocykli, ale no myślę, że koledzy też dorosną, nazywają to akurat plastyki. Jest to wygodne, bo ja rocznie przejeżdżam około 10 000 kilometrów, także no, jest taka wygoda w miarę potrzebna. No i co jeszcze ciekawego? Tutaj masz nagrzewanie, tak? Na kolana. Tak. Czyli nie straszna Ci zima. Manetki zając... Manetki podgrzewane. No i to, proszę Państwa, co ważnego, jeszcze Włodku przerwę. Możesz w czasie jazdy sobie słuchać spokojnie radia. Tak jest, można słuchać rankę, ale można MP3 słuchać, CB radio też jest, można słuchać, co się dzieje na drodze. Podgrzewane tylne siedzenie jest, co jest dosyć istotne akurat przy opadach deszczu, bo tu często potrafi woda stać, także szybko odparowuje. ABS-y, no także taki praktycznie mały samochodzik. No i proszę Państwa, czy jest piękniejsze cacko niż ta turystyczna machina, jaką jest Honda Goldwing? Myślę, że nie ma. Koledzy się ze mną śmieją, że to jest dla starszych panów akurat motocykl, ale myślę, że oni dorosną i niedługo też się przesiądą.